2-1. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu sefer Diamond Store'u soyuyoruz. Yine Eyüp'le. Eyüp değil artık, o Eyüp dayı. Aynen Eyüp. Bu kadın yine burada. Fış, Ben vuracaktım oğlum. yat lan yere. Ya onu 2 saat uğraşma. Body bekliyorum bunu. Oha, yeni silahlarımın sesi çok güzel değil mi? Bak sesle. Onların öyle ya oğlum sesi zaten. Deagle, hayır bu farklı kanka. Bunun öncekinin böyle değildi. Ha, benim Deagle öyleydi. sürücüsü var. Aha 2 kişi gördü. Kesin seni gördü. Za. Sen cevapla. Hani gelmiyor page'e. Her yukarıya. Oğlum Batman, Superman falan diyor. Abi bir kere de görmeyin be. Bana ne? Kardeş bir sor musun? Para giderse gitsin. Sivil vurunca gerçekte para gitmiyor ya. Niye soru işareti var? Öldüreyim mi ya? onu? Yok. Yok. Ah. Görüyordu lan. Aha Ya kek onu var. ben bunu indireyim. Elimi fena çekesim var Alperen. Çekme onu. Biri geliyor, biri geliyor. Bana mı? Gir Bekle, abi. Öldür herkesi. Git öldür. Sen öldür herkesi. Kameraları da indir. Öldür herkesi. Arkadaşlar biz öldürerek yapıyoruz bu işleri. Aynen. Kamera var mı kamera? Bak. Bir tane var. Ben dışarıdakini vuracağım. Lan polis. Ah, Page şeyle. vurdum. Page Rajab. tamam. Camları sakın kırma. Keycard'ı koymadım. Normal camı kırabilirim ama değil mi? Yo sen kırma yine de. Şey şu polisi body bekle dışarıdakini. Yok ki. Nasıl yok oğlum? Ne ara bitirdin? Şimdi benim- gel. Bir tane body bag'im var. Kırabilirsin artık. Nereye koyuyordun? Ben koydum. Şu altta çıkmış. Hızlı bitirelim bari Alper'in. Aynen. Ben Video atayım, sen uzamasın. taşı direkt ya. Aynen. Ben küçükleri falan topluyorum. Ne varsa. Biri gördü, biri gördü. Öldür. İşte o yüzden body bekleyelim dedim. Ya ölsene. Ben taşıyorum. Bu taşıma yerlerini kessem mi ya? Yok oğlum, kesme. Bütün şeyi yapalım. Bütün soygunu çek. Çok uzamaz ya. Hızlı bitirdik baya. Ondan değil oğlum ya. İzleyen sıkılır. Ben sıkılırdım mesela ondan. Yok ya. Ne Taşımalarını ne yapayım der. Bankayı soymamızı ne yapsınlar? Hani izlesinler. Alsana. Birisi Biri var. orada. Biri var. Oğlum o nereden çıktı lan? TP'lendi. Cam kırılmadı ama arkasındaki adam öldü. İşte saçma. Daha yoksa sen de taşı artık. Var daha ne yok. Dışarı atmaya çalış bir daha, hani içeri atma. Daha hızlı ol. Al. Taşı lan sen de. Oğlum daha var, ben neden taşıyayım ben? Olsun. Zaten bitti oğlum bir tane daha atınca. Oo, burada da 2 tane daha var. Ben şuraya jammer koyacağım. Bank kasayı açayım, ATM'yi. Hepsini toplamaya gerek yok oğlum. Al taşı şunları da. Oh 115.000 çıktı. Daha kaldı mı bakayım ben. Topla oğlum, boş ver, daha kaldım ya. Topla direkt. Oo, burada biraz daha var.
Tamam, daha Küçükleri boş ver şu an. Topla her şeyi. Ya bir sakin ol be. Videonun uzayacağı 2 dakika ya. Video değil oğlum, ondan değil. Boş boşuna uzuyor. İzleyen sıkılıyor. Ben bile sıkıldım. Kim var mı içeride daha bir şey? Pasta sıkacağım. Oh. Bu ne oğlum? Taşı. Köpek. Sen de Ben gorilim. anladım abi. Anladım abi. Şunu da toplayalım. Bitti. Hadi. Hadi lan gel. Bakalım en sonuna kadar çekiyorum. Şu kart Şey diyor. seçmeyene Hard kadar. jump completed. Go to CrimeNet. Claim your reward. Bana da diyordu da CrimeNet'e girilmiyor. Şimdi şu kart yerine kadar çekiyorum, ondan sonra durduracağım. Ben ortayı seçiyorum yine. Orta güzeldir abi. Alay. Gördünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı yani. Diamond Hadi Story görüşürüz. soyduk. Aynen, hadi bay bay. Allah